Nis, tá mé chun beagán mhata a dhéanamh leat. An cuioine an lá henne bhí mar ag plé méadar agus kiloméadar. Cé bhéad méadar a bhí in 1 kiloméadar a bháin an cuioine leat? Anna bha, 1000 méadar in 1 kiloméadar. I gás uair a chloig, mlis go cé bhéad nómad atá in uair a chloig. Go díal ar fad, 60 nómad in uair a chloig a bháin. Tá mé ag díriú isteach inis ar luas. Cad is se luas deirtó? Well, sin céó tapa nó céó maul is a bhogan rud bíoch ana bhí nó bheithicla ann. Agus tá mé chu díriú inis ar chúpla som a bhainean le luas. Bhfuil tú réig? Anna bha. Nis, tá róisín ag boga ag 2 kiloméadar in aghaidh na huairde ar an meán, agus tá sí ar scátaí rolála nach deasta. Cén ad a thógadh sé orthaí 24 kiloméadar a taisteal. Seans go mé fá in ann an ceansa a dhéanamh i cheann. 2 fána 2. Sin 24 sin é dírithe é. Mar sin má thógann sé uair a chloig a bháin orthaí 2 kiloméadar déag a dhéanamh, tógann sé 2 uair a chloig orthaí 24 kiloméadar a taisteal. Uair a chloig, anna bha ar fad. Réig don chéad ceann eile? Mis a leat. Ceansa, tá Jack ar chapel agus bogann sé ar luas 9 kiloméadar in aghaidh na huairde, arís seo ar an meán. Cén fad mar sin a thógadh sé ard 54 kiloméadar a taisteal. Nis, duine é seo a roinnt. Agus scríof mé an som in orda mar seo. Déad fá é seo a dhéanamh iad a aigena chomá céine agus a bheith córamh in néana. Mar sin 9, 8, 28, 36, 45, 54, 6 uair, so té 9 isteach go 54, 6 uairde. Mar sin tógadh sé 6 uair a chloig ar Jack an toras sin a dhéanamh ar a chapel. Nachfuil sé sin go maith? Nis, duine míid ceann a bháin eile b'éidir. Tá sé seo rud beag níos deacra. Bhí turas 255 kiloméadar roimh bhamó, agus dág sí in na car ag a ceathrú chuna héin. Thaistil sí ag 85 kiloméadar arís ar an meán. Cén tam a thric sí deire an turas. Tóg féin airde go bhfuil ólas eile ag teastáil don cheist seo, ach caihamíd na somanna a bhí déanta a going ribh seo a dhéanamh chomá céine. Nis, tuisc ibhreacha níos a bhó a bheith going caihamíd a bheith cliste. Mar sin, cad cheapan tú déta míist b'éidir, seachas é a roinnt go thomaláin, déta míist dealú a dhéanamh. Mar sin, an rud a dhéanam ar dús, ha me chun 85 a bhaint ósá. Ceart go leor? Mar sin, agus caithme é seo a dhéanamh, agus anna bha. 160 ó fácha, mar sin be mé an ann 85 eile a bhaint ó seo. Féchan sa, ríist, caithme písa a bhaint ó seo. Anna bha, agus é seo chomá céine, 60 lúda a 8, sin 85. Mar sin 1, 2, 3, tá 3 85 a going, sé sin le rá go bhéit míist an som a dhéanamh mar seo chomá más má leat. 85 fá 3, sin 255. Ach chun an freigra áilt chahamíd an tam a chóramh chomá céine. Mar sin, thóg sé 3 uair a chloig ar bhamó an toras a dhéanamh, dág sé go ceathrú chuna héin, ceathrú chuna 2, ceathrú chuna 3, chric sí a ceann scríbe ag a ceathrú chuna 4, anna bha. Mar sin, agus sin ag clí leis an bhuirdim an 24 uair a chloig, cricin mamó a ceann scríbe ag a ceathrú chun a 4. Ar ragríomar an cheist, cén tam a chric sí deire an toras? Dreagar. Chric sí an toras ag a ceathrú chun a 4.